Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo rajani bisingo bo belai bini uansukmung, noto jotono sio, bo to architect of, modern architect bo hwnjago. Hwnkhe a jorao sanse boni uansukmung farsightness belai kuar hai se, belai kotor. Hwnkhe tini bono chwng bini je birthday celebrate khainai. Mo TTAADC chini noto jotono saimano Rajya Sarkar to holiday rijak. Hwnkhe haiphano chwng chini TTAADC hoite protekta school o observe ma khainai hinwi circular rijak kha. Ebong chwng chini party level ni hoite bo protekta chini janja block o, janja area o chini Maharaja Bir Bikram ni je birthday no chwng celebrate khainai bo chwng chini party ni hoite bo saklai rijak. Bai bini mangthongo to chwng joto mangthongo no, ta age to Maharaja Bir Bikram ni mangthong bwswk bang bangya saimanya. Kintu after the 2021 o jokhon Tipra Motha sorkar phaimani yagulo, chini Bubagra netritwe sorkar phaimani yagulo, kwbangma jagao chwng tini chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni statue chwng kaikha, mangthong kaikha. Protekta jagao no bini a mangthongo khum bokjaknai. Tei program bo chwng khaijaknai je public awareness chwng ma khainai je chini raja tam khailangkha. Karon chwng bigoto dino tini sana thangkhe masa o Bamfront amalo protek bar no raja no hamya khai borokno awareness khaijak. Even ang tini muitu mano tabuk khoroksa chini Ganamukti Porishod ni neta a jorao chini Rajbari nuyung mano mo Rajbari ya hinwi sa, mo kaisa jomidar ni nok se hinwi sa. Hwnkhe chini borokno misguide khaijago. Bo oborok chwng para amchaini, amchaio thangwi chini rajarok tam khaikha. Bo khoroksa tam tongmani. Tini chini Maharaj sana thangkhe chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Tini airport hai jaga, mane airport hai swnam lang. Airport jaga rwlang. Chini je GB Pant Hospital. Amo rajani amalni. Chini je tini sana thangkhe BM Hospital. Tabo IGM Hospital. Mo Maharajani amalni hai se. Umakanto School hai chini Maharaja amalni. Bir Bikram College, tei top college omo kintu Maharajani. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni. Bini amalni college hwnkhe. Tini bo amswk khe samung khaimani yagulo bo, tini Tripura rajyo jodi kaham khe chwng obono awareness khaijak hwnkhe, mo chini kaisa itihas ni kolongko odhyay hinwi chwng uansugwi nai. Karon chini itihas, chini laibuma obo chwngno salsa kuchugo tisa. Karon je dophani laibuma gwnang, history gwnang, o dopha kwmaya. Kok kaisa tongo, history revive itself. Nwng kwbwi bini nini itihas no hui tongmaya salsa bo peplaiwi phainai hinmani ang o kok nangjak kha belai. History revive itself. Bo apni apni sini phainai hai se. Tini o 2026 ni chini je younger generation rok, oborok tabuk chini society o chwng jotono agoi phai tongo. Amoni bagwi ang asa khaio agami dino, phainai dino chwng teibo kaham chini itihas, chini laibuma no chwng si mannai hai se. Aboni bagwi chini bagwi belai kaham wngnai. Aboni bagwi chwng bwskang je 19 tarik je Maharaja ni je birthday no chwng joto chini entire Tripura o chwng celebrate khaina thangwi tongo. Even bini mangthong o bini je oro tamo hwnai bono, sosan bini je thwimani, o simalwngo bo chwng thangnai adino sapai rok khainai tei kotor uansukjak bo tongo ekta kisu khainani bagwi. Omo chini bubagrano chwng respect khainai nango. Chini bubagrano chwng respect khaikhe sabo khainai ba? Chini dophani, chini bubagrano chwng jodi respect khaiya hwnkhe, o dopha o buino tei kebo respect khaiya. Aboni bagwi chwng joto society ni borok rok party sati abo tongnai no. Kintu nini laibuma, nini je goal, nini nasikmung abo thik ma tongnai se. Obo khe ani jotoni thani saklaimung ar hambai jotono.